As you know, this country is engaged in the biggest and fastest vaccination programme in our history. Hour by hour, we are making such strides. Pressures on the NHS are extraordinary. 55,761 positive cases since Tuesday. Do get the deaths, and in the meantime, stay at home, protect the NHS, and save lives. Glyn, wyt ti dal ar y siani dolyg na? Dyw e ddim yn rhif a'i rhagor mae'n enwau pobl ni'n nabod. Wy'n rili gobeithio i ddim yn clywed am bobl dwi'n nabod. Hi, ydych chi'n gwybod pa mor hir mae'r vaccine ma'n mynd i lasto, a bydd y vaccine hyn yn last yn gweddill bywyd ni? Diolch! Dewch i Gymru a welwch llafur in action. Wedyn byddwch yn falch o'ch Tory leaders. Ac yn pabell oel y barnau. Dyw hyn yma bobl yn cael barnau ei hun. Lynwen ac mae'n dweud y dim ond. Please, can I be your friend? Please add me. Neu beth bynnag mae'n mynd mwyn wneud. Felly os ferch yna, pawb chilio mas. Pam nad ydych chi jyst yn stopio'r teithio? Pam does dim sgambeilus gyda Mae y UK yn newid yn y hynny fod yn fantais. Wastad ychydig rhy hwyr. Dim overloading the funeral directors, house oes numbers mor uchel yn marw lai. Bai chi'n byw yng Nghymru o dan llafur. Wastad ychydig rhy hwyr. Byddwn yn barod am yr hon yn ampio i fyny erbyn yr hydref. Barod yn penderfyniad yn y rhagfyrion o 2022. Fi'n nabod pobl sydd wedi marw o fe. Mae hwn yn stand-up practice. Stop gyda'n gwybod bod e'n vaccines. Wastad ychydig rhy. Wastad ychydig rhy. Does dim angen dadlu. Wastad ychydig rhy. Vaccinate the young. Firstly, the elderly have lived the majority of their lives. Give people the chance to live that are 60 to 50. That's the next generation. The next generation. Ti ddim wedi darllen neu deall comments fi, wyt ti? Ha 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 ha. Beth am yr un sydd yn 51 gwydych mae gan pawb ei hawl i fyw. Dwi ddim yn meddwl bod yn byw yn y wlad hyn. Mae fe'n completely thick. Meddyliwch am yr awnaidd gwasanaethu. Yn gogledd Iwerddon, ddylen ni anghofio am bougainvilleur hefyd. Beth wyt ti ddim yn deall? Mae gan berson ifancach mwy o siawns o wella o'r feirws a datblygu gwrthgyrffau hi. Yn union. Mae y byw o'r Facebook troll. Heri ffwrdd! Facebook troll. Rydych chi'n meddwl Facebook troll. You need to use your brain cell. Singular. Facebook troll. Brynner yna iPad off. Facebook troll. Stupid man! Facebook troll. Hey, Ond he, rydym yn ei ddweud hawl ei bag yn wy'n hun. gobeithio pan byddi 19 bydd rhywun yn dweud wrthynt. No treatment, no vaccine, you are 80 now, so just die. Facebook troll. Ydw i wedi Facebook troll. Now wrong. Facebook troll. nad yw Barry Harden yn resident yn ydy yw mother. Facebook troll. Any chance you could send me some gym equipment, please? I'm getting fat as fuck and everything's so